Nyob zoo, ntawm no kuv yog Mab Lib, zoo siab rov qab tau tuaj ntsib nej hnub no. Hnub no kuv muaj ib tug viv ncaus nws yuav los kom kuv hais ib zaj lus no cia ua nws tug. Tus viv ncaus no nws kuj muaj kev txom nyem siab ntsws ntau yam, ces nws hais tias kom muab hais es thov kom cia tej tub tej kiv tsis txhob ua li leej txiv lawm. Yog li no kuv thiaj li yuav muab zaj no coj los hais. Nyob rau peb lub neej cov poj niam Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas yav laus no, lawv cov txiv ib txhia tsis tshua txawj hlub lawv pes tsawg, ces ua rau lawv tej me tub me nyuam thiab lawv kuj muaj kev tu siab ntau yam. No tsis yog hais tias yog txhua txhua tus txiv neej Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas, tiam sis ib txhia txiv neej Hmoob no na. Ces tus viv ncaus no nws zaj no ces hais li no: Puag thaum ub wb ua wb lub neej nyob teb chaws Nplog tuaj, ua ntej lub teb chaws yuav tawg wb ob niam txiv ua wb lub neej nyob kaj siab lug. Wb sib yuav thaum hluas hluas, nws ua ib tug coj noj coj ua, kuv yog ib tug niam tsev. Wb ua wb lub neej tu me tub me nyuam, khiav tsov khiav rog tuaj mus poob rau teb chaws Thaib. Ces thaum 70 tawm ntawd wb tau tuaj nyob rau teb chaws Amelikas lawm. Thaum wb tuaj txog rau sab teb chaws Amelikas no, wb rau siab ntso ua wb lub neej. Wb khwv khwv tag kev, ib tug ua hauj lwm tsaus ntuj, ib tug ua hauj lwm nruab hnub. Wb tej me tub me nyuam lawv loj hlob yawm vos mus kawm ntaub kawm ntawv, lawv tiav nkauj tiav nraug, ib txhia mus ua neej yuav txiv yuav poj niam muaj tub muaj ki. Wb ua pog yawg thiab wb ua niam tais yawm txiv los nyob txog lub neej vij ceeb no. Kuv tus txiv nws hais tias nws laus lawm, nws yuav tsis ua hauj lwm lawm. Yog li no nws rov qab mus xyuas lub teb chaws Nplog. Thaum xub thawj wb mus yuav tau ib co av thiab wb mus xyuas kwv xyuas tij. Wb kuj mus yam nyob kaj siab lug, wb mus xyuas tej neej tej tsav tej kwv tej tij. Ces wb mus yuav av cia rau tid, tsis ntev wb rov qab los. Ob peb zaug tom qab no, tej thaum wb mus ua ke, tej thaum nws mus, tej thaum kuv mus. Ces ua tom qab no, muaj ib zaug nws mus nws tus kheej, ces nws mus txog tid ces nws tseem mus tham tau ib tug poj niam nkauj Hmoob uas tsis yog cov neeg tseem ceeb pes tsawg, yog cov ntxhais tos qhua thiab yog cov ntxhais ntshaw nyiaj ntshaw txiaj xwb. Ces nws laus lawm ces nws cia li lam yuav ib tug poj niam ntawd tso tseg rau tim teb chaws Nplog. Nws rov qab los txog tsev, nws dag ntau yam, tiam sis nws niaj hnub tham xov tooj rov qab mus rau teb chaws Nplog. Ces muaj ib hnub kuv txawm xwj mloog nws tham ces ua cas nws tham nrog ib tug poj niam. Ces kuv pib nyiag mloog zuj zus lauj. Ces tom qab no kuv mam xwj tau hais tias nws twb yuav tus poj niam ntawd lawm, vim nkawd tham nkawd cov lus nyob rau hauv xov tooj, ces nws twb tham txog qhov uas nws muab them nyiaj rau lawv niam lawv txiv, es muab nws cas ntseg es nws khiav rov qab los rau teb chaws no es nws los ua ntaub ua ntawv tos tus poj niam ntawd tuaj no na. Tiam sis kuv mloog mloog txaus ces kuv chim heev ces kuv thiaj li tau hais rau kuv cov kwv cov tij thiab cov txheeb ze neej tsa tib si thiab me tub me nyuam. Ces peb hu nws tuaj hais ces nws yeej hais tias nws yeej tau yuav tus poj niam ntawd lawm tiag, thiab nws yuav xav kom kuv ua ntaub ua ntawv nrauj nws, es nim no nws yuav mus yuav tus poj niam ntawd tuaj nrog nws nyob rau teb chaws no no na. Ces wb sib cav sib ceg ces wb cia li nyias khiav nyias lauj. Ces kuv cov tub lawv hais tias kom nws mus nyob nws, yog hais tias nws yuav niam yau ces kom nws mus nyob nws, es cia kuv nrog cov tub nyob. Ces nws thiaj li mus xob nws lub tsev ces nws mus nyob nws lauj. Ces kuv chim chim thiab ces kuv xi ntaub xi ntawv nrauj nws, tiam sis tsis muaj ib yam uas yuav los mus tuav txog nws lub neej ntxiv li lawm. Ces kom nws tawm ntawm peb cov niam tub mus ntag no ces nws tawm mus lawm. Ces nws tos tau tus, tom qab no nws tos tau tus poj niam ntawd tuaj nrog nws nyob ces nws twb laus lawm ces nws ho yug tau ib co niag me nyuam quaj ib ab. Ces tom qab no nws txom txom nyem ces nws niaj hnub tuaj thov kuv cov tub cov ntxhais kom lawv pab nws thiab pab nyiaj pab txiaj thiab pab saib xyuas nws lub neej tshiab ntawd no, tiam sis kuv cov tub cov ntxhais lawv zaum ua tau los ho ua, zaum ua tsis tau los lawv ua tsis ua thiab. Ces nws cia li ua nws lub niag neej nrog niag poj niam ntawd los mus li no lawm. Ces ua lub neej yav laus no mas yog ib lub neej uas txom nyem siab ntsws tshaj plaws, vim hais tias nws khiav nws mus, ces nws ho mus nrog ib tug niag tshiab nyob, tiam sis nws ho rov qab tuaj kom kuv tej me tub me nyuam pab nws no na. Ces yog nws yug lawm thiab ces tej thaum lawv kuj pab thiab, tiam sis lawv kuj pab tsis cuag ncua vim tias lawv muaj kev tu siab rau nws. Ho kuv mas kuv yeej tsis pom nkawd ob niag niam txiv ntawd li. Ces kuv khiav kuv nkaum tas li. Thaum twg hnov hais tias nkawd yuav tuaj los yog tias nws yuav tuaj mas kuv yeej nyob tsis ze lawv li. Ces kuv mus kuv lawm ces kuv yeej tsis pom nws qab li. Nyob ua ib zaug tiam sis kuv yeej tsis pom nws li, nws yeej tsis pom kuv li. Tsuas hnov tej cov hnov chaw thiab txheeb ze hais tias nws ua neej nrog nws niag niam yau ntawd li cas xwb. Ces tom qab no mas nws khwv khwv tag kev mas nws niaj hnub ua niag niam yau ntawd qhev, tu vaj tu tsev tu me tub me nyuam, ua noj ua haus mas niag niam yau ua cob xub ntxiag mus ub mus no. Ho nws mas khwv cuag li ib tug niag qhev nyob hauv tsev. Tiam sis thaum nws yuav kuv mas nws kuj tsis khwv li lawm, nws ua nai mas peb cov niam tub ua nws qhev xwb. Ces ua neeg no mas yog hais tias tsis sawv zoo ces yus tau lub neej thiab thaum yus ho hlub nws nav thwm nws ces nws tsis hlub yus nws tsis nav thwm yus. Ho thaum yus tsis quav ntsej nws lawm no ces nws mam li pib txom nyem. Ces peb ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no mas ib txhia neeg lawv tsis sawv zoo, ces lawv thiaj ua lub neej tau kev txom nyem yav laus yav hluas zoo ne. Ho peb ces yeej txom txom nyem ua nws qhev los laus neej no, es nws xaj li cas los yus ua raws li ntawd, yus hais tias nws yog yus tus txiv no ces yus tej me nyuam thiab yus mas ua hauj lwm tas li rau nws. Tiam sis yav laus no ces nws saib tsis taus peb ces nws plam plawv ntawm peb mus ces nws pib khwv ces nws ho tsis hais ib los li ces nim no nws nyob tib tug me hnav khaub ncaws ntsws ntsees plaub hau dawb paug nrog ib co me nyuam quaj ib ab, niaj hnub khwv rau niag niam yau noj. Tiam sis peb cov niam tub ces nyob kaj siab lug, peb nyob yam tsis muaj kev mob kev nkeeg, kuv muaj nyiaj muaj txiaj kuv yuav mus qhov twg los kuv mus tau, kuv yuav dab tsi los kuv tej me nyuam nav thwm kuv ces peb nyob peb, es ua lub neej ces nyias xav nyias txoj kev ces zoo li no es peb ua neej, peb tau txiav txim siab seb qhov twg zoo rau peb thiab qhov twg tsis zoo rau peb es peb mam ua. Es qhov no ces yog ib qho muab khaws cia tseg li no, muab hais los xaus li no lawm xwb es ua tsaug ntau. Nyob li ntawm tus viv ncaus zaj no nws kuj yog ib zaj ua kev kawm zoo rau peb lub neej kawg. Peb yuav txiav txim siab kho peb lub neej li cas ces peb ua kom tau li ntawd. Es yog hais tias tsis zoo lawm ces nyias muaj nyias kev txhaum ces nyias txom nyias nyem no na. Es qhov no ces muab los hais xaus li no, sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug.